Matsalu riikliku looduskaitseala igakevadine tipphetk on suur üleujutus kasariluhal. Kuigi võiks arvata, et see valmistab kohalikele elanikele peavalu, tuleb välja, et sellega ollakse juba harjutud. No viimasel ajal vähem. Varem oli vesi veetase kõrgem ikka. Siis kui talvel nagu oli jääpaks ja siis pärast jääminekut ikkagi vesi sõusis rohkem kui praegu. Kasari jõe alamjooksu tulvavetest üle ujutatud luht on oluline peatuspaik veelindudele, luikadele, hanedele ja partidele. Üleujutuste ajal on Kasari luht Matsalu lahe pikendus, moodustades hiiglasliku veevälja. 20. Sajandi algusega võrreldes on üleujutusperiood lühenenud ligi kaks korda. Vähenenud on ka üleujutuste keskmine kõrgus. Veskitalu perenaine Aime tunnistab, et Põhja-Euroopas suurimad Kasari lageluhti käivad üleujutuste ajal vaatamas ka uudistajad. Jaanuari torm oli, siis käisid küll õues vaatamas, siis oli vesi väga kõrge, aga ei nüüd ikka kalamehed liiguvad, aga sinna on natuke aega. Üks sellistest huvilistest on loodusfotograaf Valeri, kes teab täpselt, et tulvavee üleujutus tähendab vaid ühte. Kevad on tõepoolest saabumas. Eks ta ikka võimas on, ega see vesi on ikka suurus ja see on ikka suur asi ja vesi on ikkagi meist võimsam ja see annab ikkagi sellise iha tunde. Noh, üks hea omadus on see, et teil on siin pikaks ajaks nüüd peendurid kastetud. Seda küll. Ja mulla mutidel on ka mustivaba pind. Ja, just. Üleujutused esinevad Kasari luhtedel enamasti perioodil märtsi lõpust kuni septembrini. Lumevaese talve ja kuiva suvega aastatel võib üleujutus ka tekkimata jääda.